Om Ang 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 Siwa Namo Siwaya. Om Ang Brahma Agni Dipa Pujaya Namo. Om Wisnu. Om Ang Iswara Dupa Dipatiya Namah. Om Ang Om Ang Agni Dipa Pujaya Namo. Om Tirtayam Tirta Pawitra Gangga Ranutaya Banam Apasita Nirmalaya Namah. Om Gangga Sindhu Saraswati Namah. Om Siwa Om Kesama Siwa Mama Kedua Sarwa Pranita Angkara Mama Sarwa Papeswa Paraswa Siwa. Om Kang Nugrahamana Sarang Dewa Data Anugraham Yarpanam Sarwa Pujanam Sarwa Anugrahaya Namah Swaha. Om Marda Naraswari Namah Padma Panitya Wati Kalingam. Om Marda Naraswari Namah Swaha. Astuti Swaha Paduka Batara ring Kahyangan Puseh Muah Desa. Teduan ngadeg Paduka Batara ngadeg pasaman agung kena dengan Paru Widya Dado Widya dari para pati para serahan. Wang Lurah Agung Sang Hyang Ratu Lingsir Muah Ratu Gede teduan ngadeg Paduka Batara ngadeg pemasaran agung. Wang Catur Dewi Maka Dewi Catur Asarama Batari Siwa Jagat Pati Dewi Durga Masaliram Dewi. Om Catur Dipati Namah. Om Brahma Prajapati Sarta Catur Waktara Brahma Maka Sri Lingga Yoni Jaya Guru Om Brahma Prajapati Namo Namah. Dun Maka Sami Paduka Batari ring pamasaran agung maling-malinggih maring Siwa Dwara tapakan jan bangun asung wara nugraha Paduka Batara. Mapaica sinar pamargi sinar tuntunan ring pada jatma manusa asung wara nugraha Hyang Paduka Batara. Teduan Paduka Batara tinabehan tinabehan antuk Hyang Ratu Alit Ratu Lingsir Ratu Sakti Kentalih Ratu Nyoman Sakti. Angadeg maring pangajeng maring pamasaran agung. Wang Guru Rupang Guru Madya Guru Ruang Guru Pataran Sewang Guru Dewa Sida Nitya Guru Yana. Mastuti sedah paduka ring jagat Lodtunduh kenak selisang Paduka Batara sami ring Kahyangan Tiga sami miwah pramanca prasanakan tedun paduka ring pamasaran agung. Niki panjak duén Paduka Batara sampun rauh ring pamasaran. Asung wara nugraha Hyang Paduka Batara mapaica sinar pamargi sinar tuntunan ring panjak dué asung Paduka Batara madeg nyelang pasaman pamasaran ring Ida Batara ring dalem pamacekan. Tedun Hyang Paduka Batara Hyang Batara Kawitan, Hyang Batara Hyang Siwa Guru, Hyang Batara Hyang Leluhur, para panglurah agung sami risampun kapilingan jagi iring tedun nodia ring pamasaran, nodia mabebaosan antuk sentana dué, niki sampun sentana dué rauh ring pamasaran. Ledang Paduka Batara sami nodia mapaica wara nugraha sinar pamargi, sinar baos maring panjak dué, tedun, tedun apa sami madeg Paduka Batara, Batara sing iring nodia, nodia, mabebaosan nodia, Paduka. Niki sané kapertama tedun Ida Batara Hyang Panuwun. Taler kasarengan antuk Ida Batara Hyang Guru, kaping antuk Ida Batara Hyang Leluhur, maraga Hyang Dewata Hyang Dewati, taler Ida. Niki mangkin sané pacang iring mabebaosan. Niki Ida Batara Hyang Leluhur kalawan Ida Batara Hyang Panuwun. Ida Batara Hyang Guru rauh nanging Ida malinggih nodia sapunika sané jagi mabebaosan Ida makalihan, Ida Batara Panuwun kalawan Ida Batara Hyang Leluhur. Napi mawinan cening sentana Hyang Ida Batara Hyang Leluhur gumanti mangda sida iring masadu ajeng kalawan Ida Batara Panuwun. Santukan gumanti Ida Batara Panuwun Karang kalawan Ida Batara Hyang Leluhur sampun méweh Ida mapikayun, sampun tan sida Ida pinakanyané ngiring antuk Ida Batara Hyang Panuwun Karang, surih Ida Batara Panuwun Karang ngugul ngoda ring priangan ring Ida Batara Hyang Guru. Santukan cening sentana kawéntenannyané maring madyaning mandala utawi ring pagenahan, ring ajeng linggih Ida Betara ring pekarangan niki kaon pisan. Kaon niki kenia kabencana, kenia karungkuhan, kenia pinaka kageringan, sampun cening sentana. Sawiréhan napi cening sentana, mulané banget sanging duratmaka utawi sanging sané maprilaksana kaon, amaring pinaka genah cening sentana, makta pinakanyaning sarana ngangkebang linggih Ida Betara Panunggun Karang, mangda sida sanging duratmaka manjing Ida Betara Panunggun Karang sakadi matekep. Ri sampun raris kénten Ida méweh pinaka ring pagenahan ngugul Ida raris mugah linggih Ida Betara Hyang Guru, mangda sidaning niki pinakanyaning sida gelis kabersihang ring madyaning mandala, santukan niki yan kasuén-suén larannyaning tan kapegat-pegatan, kabiutan tan kapegat-pegatan nyen cening sentana. Santukan niki sampun kawastanin karang kagerahan, karang kabencana. Nah, raris cening sentana mangda sida teduh, mangda sida pinaka ayu ring pagenahan, patut cening nunas wara nugraha, panyuda mala, pabersihan ikang pekarangan, pabersihan maring pinaka para peti sentana, mangdaning sida langgeng, mangda sida karahayuan, nunas wara nugraha, pangleburan ring Ida Betara Siwa. Sapunika sentana. Pangleburannyaning nika ngaturan cening pejati pinaka ring linggih Ida Betara Hyang Siwa Guru. Ampun raris kénten dagingan bungkaknya gading siki, dagingan sekar amanca wangi. Nika pinaka dumun anggiang paneduh sapunika sentana mangdaning galang akidik dumun, mangdaning sida paripurna peti sentana. Sapunika cening. Nah, menika dumun pinaka paica kapertama antuk Ida Betara Hyang Leluhur, menawi wénten durung ngerti, durung kamanah antuk peti sentana, sampun pinaka ring pikayun menawi durung sané cén durung ngerti, durung kamanah, sapunika sentana. Nggih. Nah, ri sampun mangkin sida cening sentana, mangdaning tunasang pangleburan panyuda mala ring Ida Betara Hyang Guru, mangda bersih ring madyaning mandala, ngaturan cening rika ring madyaning mandala, niki pinaka pacaruan pinih alit dumun, anggiang nika pacaru antuk pejati siki, ampun kénten utawi prasajengan santun, ampun kénten madaging segan mangider, nuut warna, nénten nuut urip. Ampun raris kénten ring tengah sapunika, segané brumbun, madaging nasi wong-wongan brumbun sapunika, ampun raris kénten madaging taler pinakanyaning nika pelaban, pelabané nika nasi magibungan, nasi magibungané nika maulam antuknyaning ayam, ayam nika mapanggang matingkag saking tundu. Nika magenah ring duur ajengné nika. Sampun raris kénten, ri sampuné wus niki katur katatab antuk para peti sentana. Ri sampun raris katatab antuk peti sentana, luaran niki maring madyaning mandala utawi maring madyaning mandala jagat utawi maring Kempatan Agung. Ri sampuné wusan katatab. Sampun wusan natab niki wau cening nunas pangleburan, panglukatan antuk toyan bungkak nika lukat makasami ring pagenahan. Raris sadurungé niki ngleburan nika, sambehang dumun niki ring pekarangan antuknyaning uyah areng, sampun raris kénten, sampatang niki antuk sampaté sané sampun anggén serahinannyaning, ampun raris masampatang nika, wénten ing makasami ring pekarangan jokot raris niki utawi sepit niki antuknyaning sepit sané sampun sering manggi, tatakang antuk daun dabdab, niki taler anyut mrika ka madyaning désa utawi ring Pempatan Agung, sinarengan kalawannyaning nganyut bebayuhné nika mangdaning sapisanan. Ri sampun raris nganyut rika ring madyaning pekara utawi ring madyaning jagat utawi ring Pempatan Agung, nika ngaturan cening malih pisan segan kepelan amanca wana. Raris ngaturang niki marep ngelod kanginan. Ri sampun raris wusang nika tuludang niki upacarannyané ngelod kanginan, mangdaning sida mawali ka sanging sané nuénan utawi sanging sané pinaka angreka saring sapi pangrauhné mangda kembali mrika sing sanging sané muatan sapunika. Nah, menika cening disampuné sida antuk Ida Betara Hyang Leluhur, mapaica wara nugraha, pamargi, wénten malih juru ngerti, pacang tunasan, sampun. Nika sedereng bungkak nika pecaruan segehan nika dumun, inggih, nggih. Inggih. Sampun raris kénten, sambehang taler niki uyah areng nih. Nggih. Ring pakuuban. Nggih. Sampun raris kénten, sampun wusan niki tatap sareng sami. Segané nika sampun wus kénten, sampatang raris sampun sami puput. Nggih. Sami sampun raris kénten, ring pelebuhan kumpulan napi ja sida jokot raris antuk sepit nika. Nggih. Tatakang antuk daun dapdap, ampun raris kénten, niki larung makasami. Ampun wus kénten dados melukat, dumun awus-awus melukat wau larung dados sepisan. Nika, nanging tunasang panglukatan ring Ida Batara Siwa Guru ring pamrajan sapunika. Pamargi sapunika sampun ngerti sami. Sampun wénten malih juru ngerti yén sampun menika kapaica antuk Ida Hyang Batara, mangdaning sida bersih dumun ring pekarangan santuk niki ring pagenahan durung bersih utawi niki kawon pisan kawéntenannyané sapunika sentana. Sampun menawi sampun menika kapaica baos Ida Batara pacang matulak mawali Ida Batara ring pasamuan. Oh. Cokodo nika dados. Bener nika, nika kan. Nggih. Lagu niki boleh malih. Ulun paduka Batara. Wong buktian, buktian. Wong biasa. Wong yang Silakan like, subscribe, bunyikan lonceng. Terima kasih.